Faswch chi'n synnu glywed bod ychydig o'r bwyd ar diod dyn ni'n ei fwyta yfed yn gallu cynnwys y mymryn lleia o arsenig. Ond beth yw arsenig a beth sy'n angen i chi ei wybod? Mae arsenig yn sylwydd sy'n bodoli naturiol yn yr amgylchedd. A gan ei fod yn naturiol, mae'n amhosib cael gwared o'n gyfan gwbl o fwyd. Mae gormod o arsenig yn ein diet ni yn gallu bod yn niweidiol i'n iechyd ni, ac felly mae angen i ni leihau yn cysylltiad ag o. Mae arsenig yn gallu croni mewn rhai bwydydd mwy nag eraill. Mae reis yn un enghraifft, ond dydy hynny ddim yn meddwl dylech chi roi'r gorau fwyta reis yn gyfan gwbl. Nad ydy'n bosib osgoi risgiau arsenig mewn reis, mae modd cynnwys reis a chynhyrchion reis o'r rhan o ddeiet cytbwys ac iach, sy'n cynnwys amrywiaeth o rawn, ffrwytha a llysia. Ond mae reis hefyd yn cael ei ddefnyddio weithiau i wneud diodydd reis, sy'n cael ei defnyddio yn lle llaeth. Mwyn gwneud yn siŵr nad yw plant ifanc o dan 5 yn dod i gysylltiad â lefelau uchel o arsenig, peidiwch o roi diodydd reis iddyn nhw yn lle llaeth y fron, fformula babanod neu laeth buwch. Mae plant ifanc yn dioddol o yfed lot o laeth am ei maint o'i gymharu ag oedolion. Mae yna lawer o gynhyrchion ar y farchnad sy'n addas o gyfer plant ifanc sydd ag alergedd neu anoddefiad i laeth buwch. Bydd eich meddyg teulu yn gallu'ch helpu chi ddod o hyd i un sy'n addas. Yn y Deyrnas Unedig, mae cyfreithiau llym yn bodoli i gyfyngu ar faint o arsenig sy'n cael ei ganiatáu mewn reis a chynhyrchion reis. Mae'r rhain yn cael eu hadolygu'n aml mwyn gwneud yn siŵr bod busnesau yn darparu bwyd sy'n cynnwys cynlleiad o arsenig a phosib. A dyna chi, yr ASB yn esbonio arsenig mewn reis. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.